Masih ada suspense gue, guys. Buat Ilyas Channel, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Nah, itu siapa? Anu, nola kada pemiliknya satare nola. Bapola pola.